Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, hnub no ces tus me txiv peb tuaj noj txiv os, peb tuaj noj cov txiv ntawm no na, txiv plauj no na peb hu na, los ho txiv dab tsi tsis paub. Ces ib tsoom phooj ywg, tim peb tsis muaj ces peb tuaj noj deb kawg nkaus na, peb tuaj puag tim Pheej Kag no peb tuaj noj txiv os. Txiv txiv kawg nkaus li thiab na. Peb ces tsis muaj na, tsis muaj ces peb xav noj ces hnub no peb tuaj noj na. Tus me txiv thiab nkawd coj wb tuaj noj txiv no na. Tsis tshua ncw os, lawv muab de de ces tsis tshua ncw them na. Tsoom phooj ywg, tej lub no mas ntxim qab tiag li na. Leej twg nyob ze ces tuaj nrog peb noj. Ces peb ces tsis muaj na, tsis muaj ces peb xav noj ces wb taij wb tus thaub ces wb tus thaub thov wb tuaj noj na. Noj ntau kawg li thiab os cov phooj ywg. Nej ces caum peb saib txiv ua ke na. Lawv tseem tab tom de de li no na. Tab tom de de li no ces tom no ces lawv de tag los na, lawv de tag los ces tsis muaj cov siav lawm, tshuav cov ntsuab ntsuab xwb. Ho tshuav ntawm cov lawv de de ntawm no rau tom no thiaj muaj liab na, thiaj muaj cov siav siav na. Nej teb chaws ces muaj ces nej twb noj noj na, ho peb teb chaws no ces tsis muaj li na, tsis muaj ces tam sim no ces tseem yog thawj thawj zaug tuaj noj xwb na. Thawj zaug tuaj de thiab tuaj noj xwb. Tom no ces lawv de tag los na, lawv de tag los ces tshuav cov ntsuab ntsuab li no xwb, cov ntsuab li no xwb na. Lawv de tag los rau tod na. Lawv ntshe ntxim qab kab tsis tau noj dua hlo na, tsis tau noj dua hlo ces qhuav thawj zaug xwb xyov nws qab li cas na. Ntau kawg nkaus li na. Tom no puag tom no na, tom no puag tom no lawm. Lawv puag tom no cov phooj ywg, nqhis txiv ces hnub no tuaj noj txiv saib puas no hnov ntxim qab li cas na. Lawv de tau tej niag tais li no, tau tej tais li no. Ntawm no puag tom no na. Nej caum caum peb saib txiv ua ke na, ib tsoom phooj ywg. Cov twg os? Xyov tes cov tsis tshwm ntsis nrad dab tsi na yom. Tej no ces lawv de tag du lug, de tag du lug ces tsis muaj na. Tag cov loj loj ntag. Peb tuaj lig lig ces lawv twb de tag lawm. Tsob no puas yog paj noob hlis na los? Tsis yog yom. Thab yog ho paj noob hlis muaj loj loj sub yom. Tsis coj me. Tsis paub na. Koj txiv, koj puas nqhis txiv na? Tau noj dua los na, hnub no ces peb tseem tuaj noj txiv xwb na. Ces nej cov no peb noj txiv ua ke na. Peb mus yuav txiv pem no noj na. Lawv de pem no ces lawv kom peb mus yuav na. Koj txiv nyob qhov twg na, mus pem tsev los? Mus pem koj, pem koj peb mus seb ntau npaum li cas na. Nej caum kuv tus me txiv peb mus, peb mus yuav txiv qaum noj na. Ntxawm ua ntej pem no kaj. Ntxawm ua ntej pem no tiag. Es twb lub pas dej no zoo dag luaj li yuav. Lawv niaj hnub dag koj. Peb los yuav pem tsev no no na. Peb los yuav pem no cov phooj ywg. Ntau kawg nkaus li no thiab. Twb de tau ib co li no na. Tau ib co no ces peb yuav tau yuav mus noj na. Peb tau yuav mus noj na. Koj txiv los tso cov pam no pom kuv mas. Es lawv tso daim pam xwb ni, huv los. Qab zoo cas li niam ntxawm yom, tsis tau noj dua los. Qab los qaub na. Peb yuav mus peb noj na. Lawv twb muab ua tau ib tais tais me no yom. Ntxim qab tiag. Ntxim qab tshaj plaws li na. Loj tshaj plaws li, ntxim qab kawg nkaus li na. Ces phooj ywg tsis tau noj dua los ces hnub no tseem qhuav tuaj noj xwb na. Ces siab kawg nkaus li os. 50.000 một cân. Bán thì 40.000 một cân. Có chăn đâu mà giải. Mấy cái chăn qua đấy. À, giải bên này. Kuv tus txiv thim saib pom qab na. Noj saib pom qab koj txiv los nej no tsis tau noj dua los. Pom ntxim qab os. Pom qab na. Thawj zaug noj los noj. Thawj zaug noj xwb ntag na. Thawj zaug noj xwb lawm, nej tes nej twb noj noj. Tab sis peb twb tsis tau noj dua hlo, ces thawj zaug xwb. Tab sis tuaj noj txiv thawj zaug xwb na. Nrog peb noj ua ke na. Koj txiv ntxim qab nkaj saib yuav tsawg ciab os. Ib ciab puas tsawg no? 40 los. Muaj ib lub kuv sim saj saj puas qab. Yuav ob ciab los. Qab no. Cov los hlaws no ne, cov loj no ne, cov loj no. Zoo ib yam hab ces kuv tsis dua ne yom. Tsis lwj, tsis lwj no. Yuav ob ciab xwb thawj. Một tí nữa. Ôi, 2 cân. 2,15 rồi nhá. 2 cân là đi. Tsis muaj nyiaj thiab ces. Đưa 100 à? Kuv muab 100. Koj txiv ib daim ntag lawm. Daim no ntag. Tuaj txog ib zaug ces ib tsoom phooj ywg, twb yuav tau qhov me no mus noj xwb na, tsis muaj nyiaj ces xav xav noj ces twb yuav tau ib qho me no mus noj xwb. Ces lwm hnub muaj nyiaj ces peb mam rov qab tuaj yuav dua na. Leej yuav tau ib qho me me no xwb na, nqhis tab sis mas no loj koj. Ces yuav tau qhov me me no mus noj xwb os, tsis muaj nyiaj ces lam yuav tau qhov me me no xwb na. Peb ces peb yuav tau txiv qaum ces Peb thaij thaij cov txiv ntawm no nej nrog peb saib na cov phooj ywg. Toj roob hauv pes tiaj tiaj kawg nkaus thiab. Toj roob hauv pes ces tiaj tiaj kawg nkaus thiab na tas li. Peb saib ua ke na cov phooj ywg, peb lam tsom tsom li no, nej lam caum caum peb saib thiab os. Ces peb yuav tau txiv ces peb yuav mus tsev na. Peb yuav mus tsev na. Cov no lawv tsis yuav no los? Lawv tsis yuav tias noj cov no tiag yom. Lawv tsis yuav no na cov phooj ywg, peb noj cov no na. Peb yuav tau txiv qaum ces peb los mus tsev na cov phooj ywg. Cov peb los mus tsev os, zaum no peb yuav tau ces tsis muaj nyiaj ces peb yuav tau ib leeg qho li no xwb. Ces peb yuav mus rov qab mus tsev na. Niam cia cia siab tim tsev tuaj txog ces tuaj noj na, ib leeg nqa ib qho li no noj taug kev mus txog tsev ces tag lawm yom. Txog tsev ces tag na. Yus tsis muaj nyiaj lawm, yus muaj nyiaj ces yuav kiag ib niag phav ntawd mus ces yus noj tsis tag tab sis yus tsis muaj nyiaj na, yus tsis muaj nyiaj ces yus tuaj yuav me me no xwb na. Lawv tshaj plaws. Ntau kawg li. No ces peb rov mus tsev na cov phooj ywg. Koj txiv, puas ntxim qab na? Qab thiab los? Ntxim qab kawg nkaus li os. Tuaj ib zaug ces yuav tau qhov no xwb na. Ces ib tsoom phooj ywg, peb yuav mus tsev ces peb sib ntsib no na, sib ntsib no, lwm lub sij hawm peb mam rov qab sib ntsib dua na. Tuaj txog ib zaug ces ib leeg yuav tau me me li no xwb na. Zaum peb npaj saib puas tau nyiaj peb rov qab tuaj noj dua na.